No hay cosa se hace bueno. Ma-LD aton, abdagani kita comeback congresswoman. Si tamang kwento doon akil, yadehakan ka natin si Mayor Beng Tiempo de Guerra. Yadeha ba? Tiempo de pandemia, yadeha ba? Pero si tamang kwento sila no, doon akil chene, at sila ko sa kontribuyi con la ciudad de Zamboanga. Sa bagay, at sina kayo del costumbre de los demás, makatriste, maskin asya to, humilde bueno. Prueba lang to, hindi ma-please. Ha? Ang cosa le quiere, maskin una vez, malo yan to. Correct? Pero sabi el barangay Labuan, hindi ansina. Abierto de atong pensamiento, abierto de atong corazón. Ako na nga con ustedes ha, si Mayor Beng gente lang kami. Tiene sentido. Ha? Maski cosa ko na ultrahan naman bash. Sabi ustedes cosa el mas bonito, si Mayor Beng, ta pwede pa smile, ta pwede pa kadali ka ng esperanza, kay sabi de su corazón, de limpio de su intención para con el ciudad de Zamboanga. Por eso kanamon duele kanamon. Kung di ko personalmente si Jerry Cosa Cosa takamaamla, kaya pwede kami mira, yaman witness kami, si Kilaya, NFCCP con el ciudad. So ladies and gentlemen, Barangay Labuan! Huwag kita mano, uwi kita el palabra. Y hoy tenemos los pensamientos habla. El Diablo comebacking Congresswoman, Ben Climaco! Thank you very much, Yoli. Muchas gracias. Paz de Dios y abrazo de Nuestra Señora, la Virgen del Pilar y San José a todas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muchísimas gracias. Barangay Limpapa hasta Barangay Labuan. Esta noche tadali kita todo el respeto con todos los oficiales de Diato 98 Barangay, más importante de todo el Barangay Capital de Labuan, que es el Diato esta noche. Thank you very much, Kat Maravilla, y con todo con ustedes. Desde de mi corazón, muchas gracias con todo con ustedes. Kay sabe ba vosotros, na entero barangay aquí en la ciudad de Zamboanga, en Labuan, el de todo grande ayuda que ya recibí. El mismo presidente Duterte ya enderece ngayon aquí na barangay de Labuan para darle asistencia y ayuda con el Labuan. El gobierno local desde 2013 ya tiene ataque, yo pati mi esposo si General Salazar ya enderecé por la noche para asegurar lang protegido ustedes aquí. El gobierno local ya abrí con ustedes nuevo police station. Ya se acuerdan si Pinpin, nuevo police station para Labuan. Ya dan también kita mga facilidades para bien grande ngayon el lugar para darle protección con el barangay Labuan. Tabla namin din natin kung nandiyan mga kapitan kita aquí sa lahat ng mga barangay, bien suerte ngayon el barangay de Labuan. Por eso esta noche, con el tata del barangay y con todo mga kagawad del barangay de Labuan, nuestro agradecimiento con ustedes, que dale ustedes ganamos el permiso mag-rally aquí. Humildemente, tiene maniyo cosa y falta con ustedes, kapinigan yo, perdón. Pero acorda lang natin noong 2007, bien alegre kayo como un kongresista. Ya manehayo con el L300 para pulis aquí. Ya pasayo, ngayon conoce, como que el número uno de atong kagawad, que es ustedes kapitan, sorry kayo. Pero desde de mi corazón, ojalá sabe ko, pinag-ano ko sa ustedes ya pili. I went beyond my effort just to give Barangay Labuan. And yet, no matter Ay, nagiging emotional si Ma'am Beng. Ako. Para Barangay Labuan. Don't you gusto hanggang kami na dito corazón. Pero dyan lang, yablagani kumimenten antes. Un amiga de mío, cuando ya cena yo por la noche, ya uyo misa na talisayan kay fiesta ni Kandapin allá. Ya penayo para aquí, talya lang yung solo-solo ta sena. Yan text yo ko de mi amiga. Sabi ko sa left na kumigo, Mayor Beng, Burger ka sa akin. Burger ka sa akin. Na todo diato ka contar. Si tageria ka natin, bakyatsada left and right, burger ka sa akin. Para kumiko, isa na the burger. I love you, Barangay Labuan. I love you, con todo ustedes. La favor de Dios y Nuestra Señora la Virgen del Pilar y San José. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ay termina yo 9 años de servicio como alcalde. Pwede ko contenta, Mayor Jawo, Pinar City Councilors. Ay termina yo de agradecimiento. Kay sabi yo, desde allá na Papa, bien grande gayon el welcome de antes. Gracias por el niño kumar el capitán, haliman mga vivientes de allá. Aquí nanamuan con todo mga opisyales y mga vivientes, si Ma'am Evelyn, sabi yo, kay tiene kami kusa ya contribuir con ustedes barangay. Kaya por dayo este año, Valentine's Day, si Pinpin parehan may day, si King Umagan may day. Pero yan na kami kinalabuan para compartir lang ang ayuda. Yan sige, makanakon si Al-Al-Habshi, di ba? So, ang sinalig natin amor ti amon para con ustedes. At nagaling sila na todo dificultad na diyatong vida, mas kita pa esperanza, burger lang tayo. El quien que na-text conmigo is my Vice President, Mayor Inday Duterte. Por eso esta noche, querido barangay oficial y querido compoblanos de Labuan, cuánto tiempo ya lang ay realizaya kita el nuevo caserías aquí por medio de NHA. Cuánto tiempo ya lang antes kami ay termina de término, ay compra kami otro vehículo para puede también usted manejar this time ojalá with your barangay chairperson and the officials. Security, health, and education amo de mi prioridad na diaton administrasyon. Kaya ustedes seguridad bien importante para kanaton. Alegre kami din antes allá na din Papa, junto con nagyamon mga uban, talya kami nagkantoy man. And I realized being one of the fastest growing barangays in District 1, bien grande el potential de ustedes. Kasinta kami kita Marites conmigo el si King Umaga pati si Joel, talin M. Villiers, talin Western Union, talin MoneyGram, Takipal Palawan. Grande oportunidad de progreso que tiene kita. Allow me also to thank Mayor Nasser and the different presidents aquí. Maraming salamat po. Naalala ko in 2019, nag-rally kami dito. Iayuda pa kami na mga barbecue de ustedes con halay contra todo. Aquí también, thank you very much, Ma'am Evelyn and Mayu. Thank you so much for all si Senator Bongo. Yan benigantamenki, yan kubagat NYU. So, este mga oportunidad para di aton na seguridad. De ustedes, barangay oficiales, yan trabaja gayon para puede kita pelear contra con el kidnapping y este tiempo junto con el Philippine National Police. Aquí mismo el detachment del MTLT-11 que es celebrar la Activation Day. Cosa diferencia del 2013 previous and 2013 onward. Your safety, your security is our number one responsibility. I have tasked the police to deny the enemy the opportunity to conduct terror in Zamboanga City. Por eso, junto con el trabajo de cada Pinpin Pareja, Attorney Sang Jimenez, Elvin Umaga, and Jawo Jimenez, y con todo kanamon, we have experienced zero bombing, zero kidnapping, zero piracy, and por causa de este, the biggest budget in security. Si todo kita tiene paz y orden, grande oportunidad de negocio ay puede entrar desde Limpapa, Labuan. 38 barangay. Con casa de este recientemente, ya andan embajador de Germany, ya andan embajador de Japan, ya the mayor, thank you for the safety and security not only of Zamboanga City, but Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. Kay todo kita tag-ayudahan hasta di ato mga barangay, intelligence networks, and tanods. Con el mga bins que aquí esta noche, por medio del trabajo de Attorney Sam, Pin, and King, we will make sure that as I leave the City Hall on June 30, 2022, ustedes honorarium will be increased to 4,000 pesos as our way of saying thank you for protecting our beloved barangay. And barangay nutrition scholars, daycare workers, PHWs, and the other mga beans and tanos ay pwede eksperiencia and added honorarium. Kaya kita ya impesa inapabor de Diyos si Joe Jimenez y si Pinpin Pareja, hindi ang mga uban ay kontinua. Next priority ni aton is health. Yan kene kita pandemic and insigida sa gobyerno lokal yan ang asistensya para di aton salud. And today yan dali award kanato sa Department of Health and DILG hablando pa si Secretary Director Josh Tirantes. Bien difícil ngayon maneha ko ng Zamboanga, pero nakiyuta ng barangay Limpapa, Labuan, ito ng mga 98 barangays. Kita el de con todo una mga syudad na Rio Nueve ya queda alert level 1. Continua kita, manda man bakuna, hasta el booster shot, kay alegre kita mga bata di aton ta pwede bira na eskwela. Na eksperto tamen de edukasyon como un maestra, alegre ka tamen kita, kaya pwede kita kaya el Colegio de la Ciudad de Zamboanga, free education para na di aton Distrito 1 hasta allá na Vitali, y también edenantes na Limpapat ang kwento kami ko ng mga daycare workers ay recibi tamen libre libro ng di aton mga bata, empezando na daycare di aton. Todo estos aspectos de seguridad, salud, educación, de atong prioridad, kaya impesa kita, and di aton lang administrasyon ya rekognisa ko ng mga senior citizens. Na Largo Vida Program, na nonagenarians, kasi Pin pinasuporta, si Attorney Sam Jimenez, el autor ng mga programa para mga senior citizens, kay kere ka tele, impuha at ayuda ng mga senior citizens. Con todo di ato mga abuelo y abuela aquí, tapanda kami con ustedes, mira, kay ustedes bien precioso. Cerca na din mi corazón ng mga senior citizens, kay mismo ni mi esposo, si General Salazar, is also a senior citizen. Por eso grande el amor di ato para kanila. Segundamente, de con todo grande budget que dale kita in social services. Ay por causa del atong pandemic, yan roll out kita el curada, comida, busca vida, hasta vacuna. Querido poblanos de Barangay Labuan, umas kita perde esperanza. Jeremiah 29:11, for I know my plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Taklegat yo que este cosa ya pasada de atong vida como Zamboangueño, iscuyuse todo plano. Para manda ka natin mira, que na todo dificultad de aton, na todo mga sakripisyo, Diyos solamente el de atong Salvador. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Habang buhay, dapat tayong may pag-asa. Nako sa dificultad que kita ya enfrenta, como ustedes alcalde, ya reza nakatyo con Diyos. And na todo momento, may ganteha ka natin ng Diyos.